Ini an istorya mapapadapit kipay pikoy. Sa sayang medyo makangirahat, makagirabo na eksperyensya. Medyo makatakot, titirindogang kang barahibo. Sa sobrang takot mo mga pangga, tirindog yan. Ha? Nakifiesta siya sa sarong barangay sa sayang padihon na matangaan da siya duman mga pangga na sobrahan da siya ning kaiinom. Pig, para irestoryahan pa da si Paypikoy mga pangga nin mga makatakoton na istorya. O paano kani makauli si Paypikoy sa harong ninda? Madiklo mo pati ang agihan. Yugoon mo ang istorya kan mga kainuman niya ngaya padimpikoy dahil sa pigtatakot mi ka ha. Pag uli mo, iyan tinampong iyan na madiklo mo na agihan mo, sigurado kadakulo ng istorya ang tinampong iyan Paypikoy dahil man sa pigtatakot mi ka ha. May mga ano diyan, may nagpapahiling diyan ng tikbalang. Kaso an kinakatakot mi niya ko Paypikoy sa mo baka kun an manuparon mo diyan sa dalan so tambalos-los. O ngunyan si Paypikoy da mga pangga kabado na at ang ulian niya harayo pa mabalyo pa pating salog. May service pati siya nin tricycle. Itong DT. Aramin do yan itong tricycle bagang DT. Tangon niyan kaya mga high-tech na bagang tricycle ano mga barako. Ay kampanahon ang mga tricycle kay ito mga DT. Ditulak. Kan matanga na mga pangga, nagpaaram na si Paypikoy duman sa mga kainuman niya mga padi, maluway-luway na ako, haray upang ulian ko. Mabayaan ko muna ka mo padi, ta si Mrs. kaya solo-solo duman sarong. Maluway-luway, maduro diskanso na ako mga padi. Salamat sana sa pag-imbita digdi sa pestahan. Salamat na maray sa sendo. Ngunyan, sabi kaya so padi ho ni Paypikoy, sige tabi Paypikoy, salamat man sa pagbisita mo digdi sa pestahan. Ingat ka. At sabi sa emo, so pakataram kang ano? Pakataram kang... Kita baga, pag sinabihan ng ingat ka, very wholesome baga, no? Pero itong pakataram dumang Paypikoy ning, ingat ka. Ito sabi sa... Pero may pagbabanta pa. Pag may nagtataram baga sa emo na medyo pabulong, ay kabahan ka na. Ano? Ingat ka. Yun na, pinaandar niya na mga pangga so tricycle niyang DT. O di yun na, papatoy-atoy na si Paypikoy mga pangga, pauli na, madiklo mo pati ang ano, dalan, karukon yan. Ngunyan, iyon na, mangyari na so kinakatakutan ni Paypikoy, may pumahiling daaning white lady. White lady. Dikit pang day mabisto ni Paypikoy, ta, so white lady kaya, maputi. White lady. Bigla da ang mga pangga so tricycle ni Paypikoy tuminirek, narautan da, narautan, yugo-yugo mo sakto pa may white lady. Aw day siya makadulag. Sa katakutan niya duman sa white lady mga pangga, nagpikit na sana siya kan sa iyang mata. Kumbaga, ipigpa sa Diyos na sana ang gabos. Ano, kumbaga, kung ano man ang mangyari, digdig ka muna po ang bahala. Pag muklat niya kang mata niya, mayo na sa white lady, nawara. Dalagan si Paypikoy pasiring duman sa tricycle niya, pig-start niya giraray, uminandar na. O nguyan, kaska asunso padalagan ni Paypikoy kan tricycle niya, ta uminandar na, takot-takot duman sa white lady. Pag abot pa duman sa may uro inotang kantinan po mga pangga, may nakasabatan pa siya duman na ermitanyo. Barabaso na gorang mga pangga na may sugkod, pag nagtaram ning ingat ka, ay talagang dapat ka mag-ingat pag nagtaram. Sabi da ni Paypikoy, pa, may white lady dyan, naagihan ko, makatakuton. Narautan pita akong tricycle, pag pikit ko, pag muklat ko, biglang salamat sana, uminandar sa tricycle ko, kundi nag-andar, dahil ko nakadulag duman sa white lady. Sabi da kasugurang ki Paypikoy, Paypikoy, Nonoy, pasalamat ka, ta so white lady ang nasa batan mo. Kung so black lady, ha? Kung so black lady ang nakasabatan mo, sigurado dahil ka na makakauli. Lalong kinabahan si Paypikoy. O di nagapot si Paypikoy, tanong man po, pahita, kung so black lady ang nakasabatan ko, dahil na pala ako makakauli. Ano, kakakanon ako ka itong buhay kayo. Salamat pala kung so white lady ang nakasabatan ko, nakauli pa ako. Ano po, mas makatakot pa itong black lady pa. Sabi lang kasugurang mga pangga. Oh, siyempre. So white lady ang nakasabatan mo, sigurado makakauli ka. So black lady, dahil ka na makakauli ka ito. So black lady, bako itong mekaniko. Suputi boy, chief mechanic ito.
Pasalamat na sana si Pai Pikoy. Ta si white lady ang nakasabatan niya. Ay kung so black lady pala, hindi naman kakauli. Ta sa white lady, mekaniko ito, maayos sa tricycle. Thank you so much kay John sa pagpadala kang istorya sa Facebook. Pagramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?